Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem, yid-wen srid si Radio Tizi Uzzu, am akken i wen-d-nɛeggen yakan, akka alma d 4 tmeddit, d tarbaɛt Murad yellan i lmendad. Akkin i lmendad ihi d Lyas ɣer usawaḍ, Zira yid-wen akka alma d 4. Timitar, isem d wudem, nɛawed wa s-d-nales, d-nettawi awal d at yidles, d imusnawen, d isdawanen, yal tikkelt wara d-icebbḥen studio n Radio Tizi Uzzu. Di tedwilt Timitar, isem d wudem, nɛeggen-awen-id yakan tameddit-agi neɣ deg uzal-agi, i wass-a ihi nuɣal ɣer iseggasen-nni n 70, anda ufrarent aṭas trebbuyaɛ n ccna atrar taqbaylit, ufrarent ama s imeslayen, ama s lmusiqa, ama d wayen akk i d-ssuysent i tutlayt d yidles di tallit-nni neɣ akka tura. Neɣli s irebbawen-nwen, s yir neffeɣ seg yefri, ulac nnig waya, d tagi kan i d taqbaylit. Iɛeggalen ihi n terbaɛt Yugurten, ɣer nuɣal ihi deg uzal-agi srid s radio Tizi Uzzu di tmitar isem d wudem, sin iɛeggalen i yellan gar-aneɣ, ɣas ulamma aṭas n wiyaḍ i yellan, ad d-nsukk tiṭ merra ɣef umecwar-nsen, kalma d rebɛa, srid s radio Tizi Uzzu. Sini mreḥba yes-k a Ɛebdella Ṣaḥki, terbaɛt Yugurten, ɛeslama. Allah yesselmek a Zira. Mreḥba yes-wen akk kunwi, sellmeɣ fell-awen, radio Tizi Uzzu, iɛeggalen akk n dagi n radio, akk wid i d-yesmeḥsisen ama da, ama berra tmurt. Tanemmirt, tanemmirt meqqrant i Ɛebdella. Mselxir i Smaɛil Mensus, ula d netta musicien, yekkat tagiṭart di lawan-nni. Azul fell-awen, azul fell-awen irkul, wa ṣaḥa Remḍan-nwen. Remḍan-nwen d amerbuḥ i sin, neɛreḍ i wakken ihi ad d-nawi awal ɣef terbaɛt Yugurten. Uqbel ad nuɣal s amecwar-nwen d wayen akk i d-telḥam, nesla-d tigellin i tezlit Tegmat, i s i d-nezwar. Ad d-nesmekti belli tesɛam trois albums, tessufɣem-d Aru i d-yeffɣen di 78, 79, Tafsut n Prague i d-yeffɣen di 82, Ɛini, yes i tekfam deg useggas-nni 98, u mazal lxir ar zdat, am akken i d-nella, i d-nnan s yigellin-agi, uqbel ad nebdu tadwilt. Ɛebdella Ṣaḥki, ad nuɣal ihi lemma d talalit n terbaɛt Yugurten di tallit-nni n 70, smektit-aɣ-id ma d kečči, ma d Smaɛil, tallit-nni. Cukkteɣ ad nefk awal i Smaɛil, imi yezwar-iyi-d ar terbaɛt, netta i yellan d amezwaru. Smaɛil, qerreb-d ciṭuḥ s amikru. Maɛlic, je pense que, yeɛni, les dates, et cetera, je veux pas me... Maɛlic, ulac. C'est-à-dire, c'est l'historique, l'historique du groupe. Bon, l'historique, c'est simple. Donc, nekkni, nekk d Buɛlam, on était à la maison de jeunes. C'était ça. À la maison de jeunes, il y avait, ailleurs, il y avait Mustapha, Saadi, Hussein et Mahfouz. Donc, ttrépétin dans un local à l'extérieur de la maison de jeunes. Un jour, donc, ruḥen-d à la maison de jeunes, ufan-aɣ-d nekk d Buɛlam. Buɛlam, donc, il jouait abendayer, effectivement, il faisait, ixeddem la percussion. Ufan-iyi-d nekk diɣen, je jouais la guitare. Alors, Mustapha, effectivement, le premier à qui il a posé la question, est-ce que ad tiliḍ yid-neɣ, apparemment, le moment-nni, ɛejbeɣ-as mi la jouer la guitare, donc, ɛejbeɣ-as. Nniɣ-as, cfiɣ-d, nniɣ-as, bon, on va se voir, nekk d Buɛlam, on s'est vu. Et le contact, c'est-à-dire, ça a marché. À partir de là, ça a marché. On a commencé à travailler. Donc, nekkini, Buɛlam, Mustapha, Hussein, on a commencé à travailler. On a fait des émissions après, à la radio, quelques émissions. D acu n tedwilin, Smaɛil, smekti-yaɣ-tent-id? Oui. Alors, nexdem, par exemple, nɛedda nnuba Xemsa Uguren. C'était les années... En direct, c'était Si Smaɛil, exact. On a fait des soirées, des enregistrements d'antenne et le Grand Boulevard. Il y avait Mjahed, un certain Mjahed Mouhoub. Non. Mohamed. Je me souviens pas. Enfin, mačči d Hamid, quoi. On a enregistré dinna. On a fait d'autres émissions avec Anissa, avec Mjahed Hamid, et cetera, à la radio. On a fait d'autres sorties, par exemple, à la fête des cerises, et cetera. Donc, voilà, c'est à peu près ça. Kemmel-d ciṭuḥ, Ɛebdella, ma yella wacu ad tkemmleḍ ɣef terbaɛt s umata. Akka ad d-smektiɣ, mi d-yenna Smaɛil, temlalem Smaɛil à la maison de jeunes. Oui. Ussan imezwura mazal ur d-ilul ara Yugurten. Mazal. Je peux pas parler exactement, il faut expliquer ça. Almi temlalem, waqila tikti-nni, awal-nni Yugurten, waqila Buɛlam qui l'a proposé, yeɛni, qqaren, ad nerr ayen imawlan-is ad s-nerr. Exact, exact. Buɛlam i d-yefkan awal-agi n Yugurten, yenna-k ad nexdem tarbaɛt, ad s-nsemmi Yugurten. Kini donc, asmi d-wwḍeɣ, lliɣ di Lezzayer, qqareɣ di lycée, lycée Ɛuqba Alger. Xeddmeɣ akka la musique weḥd-i ula nekkini, seg mbira, akka s-yennawin. Nesɛa akka tirebbuɛat n lycée. Yella yiwen yeqqar-iyi di, qqaren-as Maɛaca Saɛid, yuɣal sin d afella icennu, qqaren-as Saɛd Butlaba. C'est un copain de classe. Yella la classe-inu, yella yiwen qqaren-as Beryaǧ Sid Ɛli, c'est un guitariste. Sin d afella sliɣ ixdem guitariste i tcemlit. Netta d yiwen qqaren-as Mustapha, dans une classe juste à côté. Ḥkan-iyi-d ɛla kulli ḥal, nnan-ak aql-aɣ Sid Ɛli At Qasi, atan, il y a un projet, tacemlit, ussan-nni lliɣ di lycée Ɛuqba. Umbeɛd, nekkini kul anebdu ttruḥeɣ-d ar tmurt, ar Iɛeẓẓugen. Sin d afella, comme tagiṭart terḥa-yi, arbaɛ-agi selleɣ-asen sɛan snat tuɣac di rradyu, sɛan Aru ma taruḍ, Ṣṣut ay aḍu, d timezwura, ttɛeddayent-d. Kini ferḥeɣ ayen din akken teqqar Malika Dumran, xaṭer d tarbaɛt Iɛeẓẓugen, d arrac-nneɣ, alors qerbeɣ ɣur-sen, asmi i d-nnan ak ma tetturareḍ tagiṭart, nnan-d ma tettikkiḍ, kecmeɣ ɣur-sen di 76. Syin d afella, kemmleɣ amecwar yid-sen. Ar ass-a. Tarbaɛt Yugurten, ad d-nesmekti belli gad yellan merra deg-s, yella Meṣṭafa Lḥesen daɣenni, yella Ḥusin Saɛdi, Meḥfuḍ Buǧebla, Buɛlam i d-nettader deg ṣṣbeḥ, d Buɛlam Rabia. Nettsellim merra fell-asen ihi, nessaram d-ilin di ttiɛad, tadwilt akken ma d 4 tmeddit. Truḥ lɛerc tzizwa, tidak igumren tafsut, tidak igumren tafsut. Ass-a tekcem-it tnulya, tewwet-as tala ɣer tewwurt, tewwet-as tala ɣer tewwurt. Ma truḥ lɛerc tzizwa, tidak igumren tafsut, tidak igumren tafsut. Ass-a tekcem-it tnulya, tewwet-as tala ɣer tewwurt, tewwet-as tala ɣer tewwurt. Iggul wedrar yenfa, aha la la, yeqqel uɣrib ar tmurt. Iggul wedrar yenfa, aha la la, yeqqel uɣrib ar tmurt. Teɣrib lɛerc tzizwa, anida yegr isulas, anida yegr isulas. Acḥal yekcem di lfetna, yeǧǧan azgen di tarwa-s, yeǧǧan azgen di tarwa-s. Teɣrib lɛerc tzizwa, anida yegr isulas, anida yegr isulas. Acḥal yekcem di lfetna, yeǧǧan azgen di tarwa-s, yeǧǧan azgen di tarwa-s. Ur s-qqar yefka layla, aha la la, ma yesselḥuy di ssuq-as. Ur s-qqar yefka mayna, aha la la, ma yesselḥuy di ssuq-as. Ur s-qqar yefka mayna, aha la la, ma yesselḥuy di ssuq-as. Timitar, isem d wudem. Lɛerc Tzizwa, ihi, tarbaɛt Yugurten umi d-nesla si Radio Tizi Uzzu. Ad d-nesmekti yid-wen akka alma d 4, akked sin iɛeggalen n terbaɛt Ɛebdellah Saḥkil akked Mensus Smaɛil. Ur nettu ara daɣen Mustafa Leḥsen, Ḥusin Saɛdi, Meḥfuḍ Buǧeblal akked Buɛlam Rabia i yellan ihi di terbaɛt Yugurten. Tebda-d awal seg llin ɣef yisem n terbaɛt, nad iruḥ-d sɣur Buɛlam Rabia. Bɣiɣ ad nemmeslay ɣef snat tezlatin-agi umi d-nesla, nesla-d seg llin i tegmat, akked Lɛerc n Tzizwa, ccfawat-nwen di sin, amek i t-txedmem, ma d lmusiqa, ma d imeslayen, di tallit-nni, almi d imi i d-tsemdem snat tezlatin. Smaɛil i yecfan. Smaɛil. Bon, les textes, ok, bon, je suis surtout branché côté guitare. Buɛlam, donc, yessefra ɣur-s. Le travail, c'était pas facile, parce qu'à un certain moment, Buɛlam, un tout petit peu, c'était pas facile de faire. Donc, c'était pas facile, c'était les débuts. Acu, et le moment, il y avait Mustapha, c'est-à-dire, il s'y connaissait. C'est presque un ingénieur de son, et en quelque sorte, c'est dirigé. Ama pendant l'enregistrement, ama pendant le travail, donc, il nous a bien, bien guidés. Donc, c'est-à-dire, c'est grâce à lui. C'est grâce à Mustapha, yeɛni, qu'on a, i d-ffɣent tuɣac-agi. Wagi l'album amezwaru, ad nesmekti, l'album Aru, ad d-yeffɣen deg useggas n 78, 79. Acu iɛeǧben daɣen, tewwim-d akk ittafttaren, aṭas n l'archive i d-yewwi Ɛebdellah. Abeɛda d les poèmes neɣ d ayen yura d isefra Buɛlam Rabia di tallit-nni, xaṭer l'album neɣ d CD-agi amenzu, tennam-d tuget n yisefra d tmedyazt n Buɛlam Rabia. Hḍeṛ-aɣ-d cwiṭ ɣef l'archive-agi, Ɛebdellah Saḥki. Ad d-hedṛeɣ ɣef usefru-agi, atay, Allah, Allah, n ṣṣwawa, taɣect i yellan l'album amezwaru. Wwiɣ-d yiwet la musique folklorique tella, sɣalni ttcennun-tt imeksawen zik, imeslayen ur laqen ara, ciṭuḥ. Nwas nqeṣṣer deg Buɛlam, nnas lukan lebɣi, lmusiqa am tagi, tuklal ad tt-nessizdeg, ad tt-nexdem imeslayen imeɛnen, yenna-d akken, ɣenni-tt-id akka, wwiɣ-tt-id akka s uqemmuc, waḥed akken yumen ɣer 3 yam, yewwi-d asefru-agi ata zdat, ma teẓra acu la date dinna, marqué-d. Nxedm-it, yeffeɣ-d d tizlit tamelḥant. Di tuber 77. Ha-t-aya. Voilà. Ata wul am tissegnit, ɣas ulma imir la tira transcription n imir, tira n imir. Ata wul am tissegnit, ula ansi tɛeddi ṭṭelqa, win fi d-ɣli tmeddit, ur yesɛi ula d rrefqa, anezgum i teqbaylit. I teqbaylit. Imi s-yeffel i tizza. Akka, akka. Tettru, fiḥel, fiḥel, fiḥel ma xerqeɣ-ten ass-agi. Aṭas n yisefra, yuɣ lḥal tewweḍ-d tirawt, le message i yura Buɛlam Rabia, ass n ttlata, ass n ttlata, avec précision, 3 deg waggur n décembre 85, yiwen nniḍen daɣen-nni, tenniḍ-d seg llin, amzun akken d asaru i t-yura ɣef lferḥ s umata, ass n 28 di yulyu 78, wayeḍ ɣef tidet, yura-t Buɛlam Rabia dima di 17 di meɣres 1980. U mazal wiyaḍ. U mazal wiyaḍ. Wagi cwiṭ kan n tmedyazt n Buɛlam, xaṭer nɛam-id, Azira, yettaru, yettarra rrif. Nekni, amek i nxeddem, ma walaɣ asefru yuklal, ilaq i tezlit, ttekkseɣ-t-id, ttcawareɣ-t ɛla kulli ḥal, nesɛa yiwen ccɣel ar zdat akka nehder fell-as tura, ufiɣ-d yiwen usefru-ines igerrez aṭas, nniɣ-as acu tenniḍ, yenna-k, weddu kan, dɣa nexdem akkagi. Tura ccɣel-agi ad nehder fell-as d ajdid, ɛla kulli ḥal. Tidet-agi yeqqar-as imir-nneɣ yakan, di tallit-nni n 80, tidet d abrid ɣer tmes, wi tt-yebɣan yeqbel tirɣi, tidet tennum abeqqes, anda t-wten ara itezzi. Meqqer mliḥ usefru. Ɣas ulamma yiwwas ad t-nɛawed tira s tagi tura, xaṭer asefru ala win t-yuran i izemren ad t-id-isenṭeq akken ilaq lḥal. Yewɛer ciṭṭaḥ, yewɛer. Lḥaǧa daɣen, l'archive daɣen i s-id-yegla Ɛebdellah, d ttesriḥat unekcum ɣer ṛṛadyu di tallit-nni n useggas 77, di snat. Dagi, tella yiwet l'anecdote am tt-id-ḥkuɣ. Dagi Crif Qeddam ad d-issawel, yenna-k bɣiɣ ad tilim, xaṭer, s ibarek Rebbi, atan yewweḍ amkan-is, ur neẓri acḥal ad nernu, akken qqaren. Netta ixedmen ifadden, netta encouragin Crif Qeddam, grâce à lui, zemreɣ ad m-d-iniɣ tuɣac timenza, Aru, Ṣuḍ ay aḍu, asmi i t-xedmen, i s-silsen, L'auditorium, Smaɛil yeḥḍer. D netta qui a insisté, yenna-as ilaq ad txedmem un enregistrement, ad txedmem tuɣac-agi, teffɣent ad nsel lɣaci, i wakken tarbaɛt-agi tettwassen ciṭuḥ. Imi tenniḍ, asmi nruḥ nekkni, c'était une fête de Nouvel An, 1er janvier, donc 78. Cfiɣ yella yiwen deg-neɣ, wallah, maca anwa, yesɛa ccɣel. Tarbaɛt-agi-nneɣ, yesɛa leɛḍer ur yeddi ara. Nella dinna deg Iɛeẓẓugen akka, kan nmugger-d Ferḥat Mhenni, ttsellim fell-as aṭas. Dɣa nenna-as a Ferḥat, acu tenniḍ ad tedduḍ ass-agi, tmeɣra i la chaîne 2, ayen akken, je suis pas invité, amek ara nexdem? Dɣa nekkes-d yiwen n lkaɣeḍ-agi, win akken i terbaɛt-agi, neɣ ulac-it. Nenna-as ad k-nefk lkaɣeḍ-agi, eh ben, yekcem, cfiɣ am ass-a, yedda, yecna-d, tella Newwara, cfiɣ. D acu d-yecna imir-nni, neɣ d acu d-tecnam? Wallah, même nekkni tuɣac-agi, premier album i d-necna, netta, rju, netta yecna-d premier album-nni qu'il était en train de préparer. Premier 33 tours yexdem akken i Fransa, d tidak. D'ailleurs, yenna-k, est-ce que tzemrem ad d-tɛawnem dans les chœurs, akked les tierces, tout ça? Neɛreḍ akken cwiya, nnan-as nugad, nugad akken nessexṣer lxedma. Dɣa yenna-k, imač, teskati txedmeḍ s tgiṭart akka. Cwiya kan, dans les coulisses, qbel ad yekcem ar le studio, tella Newwara, kra yefsen s tgiṭart akka, yewwi-d udem-is kan, walit-tt. Ula ma d tameddit. Alors, Newwara tzenzun-d akken yid-s, c'est des souvenirs. Tafsut n Abragur necfi s rewta n tirni, Buzwaɣ ad d-yaker tiliwa. Azmumag yeɣba f yimi aɛdaw d ajenwi, deg uzagur n tmurt yenta. Tafsut n Abragur necfi s rewta n tirni, Buzwaɣ ad d-yaker tiliwa. Azmumag yeɣba f yimi aɛdaw d ajenwi, deg uzagur n tmurt yenta. Aḥlil wid yefkan afus, taluft aɣen ur tettrus. Aḥlil wid yefkan afus, nutni mi yeɣli wagus. Maguna 68 Paris d idim, ilmeẓyen qercen tuɣmas. Di la Sorbonne la ttezzin ṣṣbeḥ mi d-ukin, deg wulawen ur tensi tmes. Maguna 68 Paris d idim, ilmeẓyen qercen tuɣmas. Di la Sorbonne la ttezzin ṣṣbeḥ mi d-ukin, deg wulawen ur tensi tmes. Tekfa tmuɣli s wallen, yekfa urbaɛ ifassen. Deg-sen lazuq n yilsawen, ma mačči ass-a azekka. Tagrawla ijeǧǧigen ssuɣen imawen, ɣef Lisbun yekkes wagu. Yekkes uzagel anda nniḍen fsin yimraren, Langula yexsi usafu. Tagrawla ijeǧǧigen ssuɣen imawen, ɣef Lisbun yekkes wagu. Yekkes uzagel anda nniḍen fsin yimraren, Langula yexsi usafu. Xas asif yenjer iban, inwa-s ad beddlen waman. Xas abrid yuder issawen, ḍefren-t wid i ɣ-yezwaren. Tafsut gi yefsi weẓru, tayemmat tettru, rwint tirga n wid yeṭṭsen. Kelmat iǧuǧeg wezg ubrid i neddu, ttwazmen wid i t-ittekksen. Tafsut yefsi uẓru, tayemmat tettru, rwin tirga n wid yeṭṭsen. Deg lmal yeǧǧuǧǧeg wezzu, ubrid ineddu, ttwazmen wid i t-itteksen. Mra yeqqan ddyar icuffen, kra n tcelfa deg ifassen. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem, yiwet tezlit daɣen yelhan mliḥ, mliḥ umi d-nesla, ad d-nesmekti Tafsut n Prag, tecnamt di l'album wis sin i d-yeffɣen deg useggas n 82. Awal ɣef l'album-agi, tizlit-agi beɛda, ama d Smaɛil, ama d Ɛebdella. Tizlit-agi, Tafsut n Prag, c'est le titre de l'album, acu ad d-iniɣ, tagi d tizlit ki ixemmen imeslayen. Lmusiqa, c'est une composition n Meḥfuḍ Bujebla. Donc, yesɛa yiwet lmusiqa kan icennu, taɣect akken icennu-as, icennu akken imeslayen akken d imecṭuḥen kan akken, yettader-d akk tamurt, akk tizantin. Nniɣ-as telha tmusiqa-agi n Meḥfuḍ. Nekkini selleɣ yiwet taɣect, yiwen ucennay aṛumi qqaren-as, ad mmektiɣ maca ad ttuɣ, Serge Reggiani. Yesɛa yiwet taɣect, yettader-d les présidents américains, wala aṭas i nɣan akkenni, dans la loge, au théâtre, wa deffir wa nɣan-ten akken. Tusa-d tikti, nniɣ-as, la succession des événements dans le temps. Nniɣ-as, pourquoi ur d-nettader ara tafsut, Lisbonne, la révolution des œillets, ad nader, mi s-qqaren, la Sorbonne, et cetera, mai 68, tusa-d tikti, nniɣ-as ad xedmeɣ taɣect-agi, ad xedmeɣ isefra, xedmeɣ-d asefru akkagi, xedmeɣ-d, yuɣal d tizlit akkagi. Anda tt-tkelsemt a Ɛebdella tagi? Tagi, les Paris. Studio, Central Studio, i tt-nexdem. D'ailleurs, le même studio anda yexdem Slimane Azem, netta d Ccix Nurdin, qu'on a eu l'occasion, puisque tefkam-aɣ-d akka, vous avez tendu la perche, kunwi i s-ixedmen lmusiqa, nxedem l'orchestration yid-s. Di la même année, l'album mi qqaren Ɛessas Tala. Di l'année-nni. Niqal ad t-nexdem une année en avance, plutôt en avant. C'était l'éditeur Mouloud Meẓẓac n At Waɛḍa i yewwin. Comme ur yessaweḍ ara ad yeṭṭef studio, et cetera. Yenna-k, on nexdem une maquette, on a fait une maquette. Aseggas après, nuɣal ar Fransa, nɛawed imir, nsekles imir, nexdem-d l'album-agi-nni. Yebɣa seg llan ad d-yernu awal, mi d-nebder Crif Xeddam, yebɣa ad d-yernu awal Smaɛil. Oui, oui, on a une anecdote, justement, mi d-nebder Crif Xeddam. Pour dire que c'était grâce à lui quand même, les débuts, c'était grâce à Crif Xeddam, Allah yarḥmu. On a été invité à l'émission-nni Xemsa Wuguren. On a reçu la convocation comme cela, y a pas de problème, donc on devait passer. Newweḍ tameddit n wass, wwiɣ aṭaksi, newweḍ ar dinna. Nruḥ ad nekcem, c'est en direct, l'émission en direct. L'animateur-nni yenna-ak non, yenna-ak vous n'êtes pas programmé pour aujourd'hui, ad d-tɛeddim azekka. Netta la veille ɛeddan-d isulas, apparemment. Dɣa nniɣ-as wlidi, on a reçu une convocation, on est venu dans azekka, on est convoqué, amek akka-gini? Dɣa walaɣ, c'était la première fois i walaɣ Crif Xeddam. Yeqqim akka de l'autre côté, avec, il jouait le piano. Dans un côté. Yettxezzir-d. Il n'a pas compris au départ. Yettxezzir, il y avait, ifaq belli qu'il y avait un problème. Iruḥ-d iqerreb-d. Dɣa yenna-as acu yeḍran akka? Yenna-as wlidi, yenna-as wagi ils sont pas programmés pour aujourd'hui. Yenna-as ass-agi d kečč normalement, Crif Xeddam qui devait passer. Dɣa yenna-as non. Yenna-as ass-agi d ugar ad d-ɛeddin. Yenna-as nekk ad ɛeddiɣ la prochaine fois. Aqerreb, c'était grâce à lui i d-nɛedda ass-nni, netta il a programmé pour une autre journée. Donc, c'était grâce à lui, donc, à peu près. Il nous a aidés. D acfawat tejbed-d ta terbaɛt Yugurten ihi, yid-wen akka alma d 4 tmeddit di Tmitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem, tarbaɛt Yugurten, Kalma d rebɛa, Ɛebdella Saḥki akked Smaɛil Mensus. Nebda-d awal seg-lin ɣef tallit, ɣef umecwar d-telḥam, nemmeslay-d ɣef l'album Amacma Aru ad d-yeffɣen di 78, 79, Tafsut n Prag, ɣas ma nemmeslay-d kan ɣef yiwet tezlit, mmeslayet-aɣ-d ciṭuḥ ɣef l'album-agi wis sin, Mass Smaɛil neɣ d Ɛebdella? Kan Ɛebdella. D'accord. Alors, wagi nxedm-it i tmurt, nhegga-t i tmurt, nhegga-t, nefka-as lweqt-is, ma triḍ Dahni Mazira, les arrangements, ama d tgiṭarin, ama d les voix, c'est un peu élaboré, mačči am tmezwarut-nni, Aru, anda c'était du folklore. Ḥku-d kan, ḥku-d kan, Aru anda s-txedmem, mi tt-id-newwi deg wawal. Aru. Aru, il y a eu deux versions quand même. Oui. Donc, tamezwarut, l'enregistrement amezwaru, ilaq Smɛil ad d-ihḍer fell-as, axaṭer qbel ad xedmen l'album-agi commercialisé, xedmen-d qbel yiwet tesfift akken, Studio Oasis. Kemmel a Smɛil. Studio Oasis. Awal atan ɣur-k. La chanson Aru, non, l'album-nni, les chansons-nni. Bon, la première version, oui, la première version Aru, nxedm-itt, xaṭer tin, c'est pas la, c'est la deuxième version. C'est la deuxième version, là. La première version, nxedm-itt, c'était, alors, il y avait Balam, il y avait, je me souviens, Mustafa, et cetera. Certain Ǧaɛfer waqila, non, s tajwaqt, non. Il y avait Xali Ɛmer à l'accordéon. Xali Ɛmer à l'accordéon, il y avait un musicien, il avait l'accordéon, donc il n'est plus dans le groupe, d'accord. La deuxième chanson, on devait la remettre au deuxième, Tacemlit, ad d-yeffɣen lweqt-nni. Tacemlit 2. Voilà. Qui était en projet. Et on a été pris en charge par Meẓyan Rachid, Nettsellim fell-as. Nettsellim fell-as, effectivement. Eh ben, il nous a programmé pour la chanson Guinée, yettawi ɣer le studio, donc Oasis. C'était Tagmat, akka. Exactement. Tagmat, donc, on a terminé, mais ur d-teffiɣ ara. Il y avait notre Tacemlit ur d-teffiɣ ara d'ailleurs. Waqila llan même inaṣliyen, waqila, qui étaient prévus, hein. Llan les groupes, il y avait tous les groupes, apparemment. Ur d-teffiɣ ara, je sais pas pourquoi, donc ils ont annulé le projet. Et voilà, donc, pour les deux chansons, c'est-à-dire Tagmat et Aru. Xaṭer tuget n yicennayen i yettekkin di Tcemlit ttaṭṭafen snat tezlatin. Yal yiwen ara yekkin akkagi, snat tezlatin, ama yemmed l'album, tennam-d yella, tella Tcemlit tamezwarut, tella Tcemlit tis snat, ɣas ulamma tamezwarut ddeqs i yesɛan tizlatin-nni, tis snat ur iban wara. D-nuɣal alma d l'album wis sin, Tafsut n Prag, ayen i s-txulef ahat terbaɛt daɣen n Yugurten, d ismawen yakan n tezlatin, neɣ l'album s umata, Ɛebdella? Amek, ur fhimeɣ ara aseqsi, a semḥeḍ. Neɣ akken i s-txulef daɣen d ismawen n tezlatin, d l'album s timmad-is, les titres, le choix des titres. Le choix des titres, l'album amezwaru, Aru, cukkteɣ d Buɛlam, axaṭer netta i d-yettaken tamedyazt. Ma d asefru yesɛa, akken qqaren isem-is, l'en-tête, d netta. Ma d wis sin-nni, nexdem-it en collectivité, kul wa yefka-d amur-is akken qqaren. Kamel nekk Tafsut n Prag, nekk i t-ixedmen, donc fkiɣ-as isem-agi Tafsut n Prag. Yella Buɛlam yefka-d ayen nniḍen, Mustafa yefka-d ayen nniḍen, yella Lmeḥfuḍ daɣen tik. C'était un travail collectif, mačči d yiwen i ixedmen ccɣel weḥd-s, nxeddem ccɣel, système de coopérative. Zemreɣ ad d-rnuɣ ameslay, ayen i ɣ-yesxulfen les groupes nniḍen, ma neṭṭef Ideflawen, nettsellim fell-asen. D Ɛli qui la voix, d-nini Zahir, c'est le guitariste. Nekni ur nesɛi ara akkagi ccɣel-agi, wa yeṭṭef spécialisé, ulac ur spécialisé ara. Nxeddem akk, nettaru irkel, ncennu irkel, nxeddem akk lwaḥid. U la recette tecfa d Rebbi, waqila teɛjeb lɣaci. Les conditions de travail, neɣ amek akk tignatin akk deg i txeddmem di tallit-nni, a Smaɛil Mensus? Bon, les premiers temps, anda tettemlilem, anda txeddmem, anda tettkumpuzim? Oui, les premiers temps surtout, il y avait Mustapha, il avait une maison de campagne, on peut dire c'est une maison de campagne. La maison, c'est pas moi. Donc c'était vide, on l'occupait. Anida, anida tagi? Azazga, Azazga, centre. C'est un peu retiré. Donc à l'intérieur, il y avait tout. Donc il y avait, on faisait même la cuisine dedans. Il y avait un peu de tout. Il y avait des magnétophones, il y avait les guitares, toutes les guitares, dinna. Donc on passait toute la journée dinna. Du matin au soir, on passait même des fois des nuits dinna. Ouais, c'est les premiers temps. Plus tard, Mustapha, quand même, il a avancé les choses, donc il a fait la même maison, il a fait un petit studio. Dinna qui a démarré le petit studio. Dans les premiers temps, Ɛli Ideflawen dinna, avec Zahir, et cetera. Je me souviens, il a enregistré dinna. Un studio très, très simple, asmi txeddmen, ttferriǧeɣ amek i txeddmen, yeɛni, c'est très, très simple. Zeɛma ad d-iniɣ awal, Smaɛil, semḥeḍ. Très simple, Ussan-nni d Meḥfuḍ ixeddem dagi, l'hôtel Balwa. Oh, oui, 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 exactement. Yettawin tickar-nni n lbaṭaṭa n zik-nni. Ouais. Nxeddem-itent, nettsenṭaḍ-itent ar lḥiḍ. Ouais. Umbeɛd nettaǧǧa ciṭuḥ lisaɛ kan, nxeddem-as tanǧart n umenuisier. Cfiɣ nettruḥ ɣer umenuisier, nettawi tanǧart, ticekkarin n lbaṭaṭa, nxeddem ce qu'on appelle l'isolation phonique. Exact, voilà, exact. Moyen de bord, voilà. Win ad i studio Yugurten amezwar, voilà. Exact. Akka i démarré. Exact. Wa d-iniɣ ad d-rnuɣ deg wawal-ik, yeɛni mi tenniḍ Ɛli Ideflawen, tuɣac-nni timezwura qui sont pas commercialisées. Ouais. Anda yella le flûtiste, waqila Ɛebbas, waqila flûte traversière, waqila. Akka, exact. Yella dinna. C'est des, dinna i yexdem lxedma-nni, ḥaǧa igerrzen maḍi, maḍi, ouais, indi. Ouais. Wi qqlen deg ukan ad yettmuqul kan, ad yettmuqul. Ini-as wamzur treṣṣa deg ul, treṣṣa deg ul. Aqcic aḥeṭṭaṭ s tiṭ-nni fell-as, lwiz d win-s d asaru, lwiz d win-s d asaru. Leḥrir d llebsa-s i terna fell-as, lwiz ziɣ-as d asaru, lwiz ziɣ-as d asaru. Aqcic aḥeṭṭaṭ s tiṭ-nni fell-as, lwiz d win-s d asaru, lwiz d win-s d asaru. Leḥrir d llebsa-s i terna fell-as, lwiz ziɣ-as d asaru, lwiz ziɣ-as d asaru. Ṭṭiɛ gar-as ɛezzu ɛezzu, ansi yiwen-s d asaru. Ṭṭiɛ gar-as ɛezzu ɛezzu, ansi yiwen-s d asaru. Wi qqlen tikri yezdeɣ igenni, yezdeɣ igenni. Iduri tziri ad yaɣ ɛini, ad yaɣ ɛini. Yemma ḥennaɣ d amnay di ṣṣeḥra, iṭij lmeɣreb d asaru, iṭij lmeɣreb d asaru. Sdaq lfeṭṭa cennun deg isefra, ama d niq n ddheb d asaru, ama d niq n ddheb d asaru. Yemma ḥennaɣ d amnay di ṣṣeḥra, iṭij lmeɣreb d asaru, iṭij lmeɣreb d asaru. Sdaq lfeṭṭa cennun deg isefra, ama d niq n ddheb d asaru, ama d niq n ddheb d asaru. Aql-iw yexref ṭṭir ubandu, d aggur-nni d-yeqreb d asaru. Aql-iw yexref ṭṭir ubandu, d aggur-nni d-yeqreb d asaru. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem yid-wen, akka alma d 4, d iɛeggalen n terbaɛt Yugurten, terbaɛt n ccna atrar n iseggasen n 70 i d-nesmektay srid si Radio Tizi Uzzu. Nebda-d amecwar seg llin akked Ɛebdellah Saḥki, hi terbaɛt Yugurten, mensub s Smaɛil. Smaɛil i yellan imir-nni yekkat tagiṭart, Ɛebdellah sya ɣer da icennu, ur ẓriɣ ara acu yexdem nniḍen di terbaɛt, ad ɣ-d-teḥkum annect-agi s yir ticki. Nebda-d awal tikkelt-agi f les conditions d'enregistrement, d wamek akk txeddmem akken akk d terbaɛt. Kemmel awal-ik a Smaɛil neɣ Ɛebdellah. Donc, Smaɛil ad ikemmel ɣef Oasis. Exactement. Donc, ad uɣaleɣ le studio, le premier studio. Donc, imi d-udreḍ comment on arrive à faire les enregistrements, le travail, et cetera. On avait un petit magnéto, des guitares llant. La vérité, on avait de très, très belles guitares. Enfin, très, très belles guitares. Il y avait même, c'était pas un piano, Mustapha, chez les Pères Blancs. L'harmonium. C'était l'harmonium, je crois. Les Pères Blancs. Les Pères Blancs, effectivement. On a voulu l'utiliser pour des sons comme ça. Bon, on a travaillé dinna. Des fois, ça nous arrive du matin au soir. Du matin au soir, netteffeɣ ara. Ad nawi lmakla dinna, neqqim dinna, il y avait même une petite piscine dinna. Donc, on était très à l'aise. Plus tard, donc, il y avait, je disais, il y avait l'apparition, le studio Guéné, xedmen-t. Donc, c'est autre chose. À partir de là, il y avait d'autres chanteurs qui venaient, qui arrivaient, comme Ali Flawen. C'est à partir de là qu'on a commencé à connaître, hein, vraiment, à être en contact avec les différents styles de musique, avec d'autres chanteurs, d'autres musiciens. Et de plus en plus, on avançait. Donc, Wi temlalem akk deg ifennanen, yerna yawen-id ahat aṭas i terbaɛt Yugurten? Aṭas ifennanen i iɛeddan deg Iɛeẓẓugen, zemreɣ ad d-iniɣ Iɛeẓẓugen, c'est une plaque tournante di tmurt n Lezzayer, mačči kan di tmurt n Leqbayel. Aṭas i icennayen i iɛeddan syin-a, surtout kif yenna Smaɛil deg wasmi d-yella ustudio. Aṭas icennayen, zemreɣ ad d-adreɣ Ɛutman Bali, fell-as yeɛfu yerḥem, iɛedda syin-a. Zemreɣ ad d-adreɣ Ɛadel Mẓab, din i yexdem la première cassette, deg i s-yewten agiṭar. Xedmeɣ-as la guitare, Muḥ Ɛacur. Lhamdulillah, ma zemreɣ. Aṭas yagi, cfiɣ kan yella Muḥ Ɛacur Belɣezli, fell-as yeɛfu yerḥem, d tis-yiwet n derbuka. Parce que ussan-nni yezdeɣ dinna, anda akka Ferḥat, yezdeɣ Ferḥat tura, bâtiment Tizi Bucna akka s-neqqar. Sawleɣ-d Mustapha, ruḥ-d, cfiɣ, s tkeṛṛust n tkuryas i d-iruḥen direct, Gunat. I Ɣerdaya d-ulin, yenna-k yella yiwen uchanteur n Ɣerdaya, yenna-k ma tzemreḍ, nniɣ-as y a pas de problème. Netta yekkat lɛud. Nekkini, yenna-k acu as-txedmeḍ, nniɣ-as kul taɣect acu as-xedmeɣ, kul yiwet la recette weḥd-s, acu as-zuzreɣ. Nekkini xedmeɣ, ixdem-d, c'était le premier, Ɛadel Mẓab, mbeɛd yiwen wass kecmeɣ, sawel-d Mustapha, yenna-d ad twaliḍ. Walaɣ tiẓerbay, ssant irkelli, aqiḍun, acu akka, yenna-k d Tuareg i d-ibarken, acu akka, Ɛetman Bali, sa compagnie. Irgazen, tilawin. Wanag tura llan les groupes Yur Icawiyen, nettsellim akk fell-asen. Groupe Taziri, yuɣal d ameddakel-nneɣ, am isqan tura yeɛreq-iyi yisem-is, le leader-nni d Acawi. Aṭas i iɛeddan syin-a. Bla ma nettu icennayen ɣer Iɛeẓẓugen, Mhenna Uzayed i yexdmen la première cassette dinna, Qasi Ɛebderreḥman, ttsellim akk fell-asen, Ḥmani Belɛid, akk. Malika Domran, qui a fait sa maquette, nettat d Sufyan qbel ad tali ar Fransa, ad tessekles dinna. Din akk i ddawaren, xaṭer din i yella ttawil. Troisième album, d Ɛini, tessufɣem-t-id deg useggas n 98. Awal amacma fell-as, Smaɛil Mensus. Naɛam. L'album aneggaru, Ɛini. En ce qui concerne l'album, je préfère bien dire Ɛini, surtout Ɛini, dire Abdallah, celui qui est, Ɛini, neqqim acḥal ur d-nessufeɣ ara, grand silence, akken qqaren s trumit, ɣezzif umecwar bac i d-nuɣal ar ccna. Llant tezlatin uklalent, c'est-à-dire, neqqal, nenna-as dayen neɛya, nawi la retraite, netta, gar wacciwen, anaẓur yettawi la retraite, ḥaca mi yewweḍ meqbert yettini la vraie retraite. D ayen kan i t-yessidiren. Voilà. Alors, llant kra tezlatin uklalent ad tent-id-nessufeɣ ass n lɣaci, acu nxeddem. Neɛreḍ akka, nekkini Lmeḥfuḍ akked Mustapha, s udegger akken qqaren cwiya, nxeddem cṭuḥ ifadden, nxeddem-d l'album-agi mi neqqar Ɛini. Nessufeɣ-it-id ar Ḥeclaf toujours, di Fransa. Mais le problème, c'est que di tmurt n Lezzayer, les produits-nneɣ ur lḥan ara, mačči lḥan ara, ur d-ffiɣen ara akk i lmarché. Xedmeɣ nekkini une tentative, xedmeɣ Uqbu Music, suffɣeɣ-d trois cassettes, les trois albums-agi, suffɣeɣ-tent-id, les trois albums. Mais l'éditeur-nni, il a pas joué le jeu, ixeddem des petites quantités, après yeḥbes weḥd-s kan akka, nniɣ-as ayɣer akka, yenna-k waqila ur ttnuzun ara. Asmi nekkini ɛeddaɣ ɣer wid yeznuzun deg Iɛeẓẓugen, nnan-d au contraire, lɣaci ṭalaben Yugurten-agi anda yellan, bɣan ad nissin ad t-id-naɣ, nnan-d ulac. C'est dommage. Umbeɛd iruḥ zzman, niqal nebɣa nexdem compilation ar Belda Music, niqal nhegga-tt-id. Akka, ur d-teffiɣ ara. U mazal lxir. U mazal lxir ar zdat, ad nemmeslay après. Ur sɛiɣ d acu yi-izedɣen, yeǧǧa-yi almi wen-d-nniɣ, ɣur-wen ur muddeɣ urawen, mačči d taxriṭ i d-fsiɣ. Ur sɛiɣ d acu yi-izedɣen, yeǧǧa-yi almi wen-d-nniɣ, ɣur-wen ur muddeɣ urawen, mačči d taxriṭ i d-fsiɣ. Yerḥa-yi kan i ẓrant wallen, yerḥa-yi kan i ẓrant wallen. F widak yecnan f lbaṭel, f uzger yettrun ddaw tefrut, idim deg ifassen yuzzel, am ccedwa am tefsut. F widak yecnan f lbaṭel, f uzger yettrun ddaw tefrut, idim deg ifassen yuzzel, am ccedwa am tefsut. Aman akka aṭas yekcem uɣbel. Aman akka aṭas yekcem uɣbel. Ɛmiruc d wanda yemɣel, drus i d-mazal ad t-ttun, ay akal tmurt g yeẓḍel, fell-as ur tuɣal d ldun. Ɛmiruc d wanda yemɣel, drus i d-mazal ad t-ttun, ay akal tmurt g yeẓḍel, fell-as ur tuɣal d ldun. Nek seg ḍarun netta ur d-isel. Nek seg ḍarun netta ur d-isel. Nig iɣeẓran d luḍa, nig ixxamen d tɣaltin, deg ulawen d-yeffeɣ ccna, yettali imɣur deg tudrin. Nig iɣeẓran d luḍa, nig ixxamen d tɣaltin, deg ulawen d-yeffeɣ ccna, yettali imɣur deg tudrin. Iteddu yettawi anza. Iteddu yettawi anza. Ur sɛiɣ d acu yi-izedɣen, yeǧǧa-yi almi wen-d-nniɣ, ɣur-wen ur muddeɣ urawen, mačči d taxriṭ i d-fsiɣ. Ur sɛiɣ d acu yi-izedɣen, yeǧǧa-yi almi wen-d-nniɣ, ɣur-wen ur muddeɣ urawen, mačči d taxriṭ i d-fsiɣ. Yerḥa-yi kan. ẓrant wallen. Yerḥa-yi kan i ẓrant wallen. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem, yid-wen akka alma d 4, lakked iɛeggalen n terbaɛt Yugurten, Ɛebdella Saḥki, lakked Mensus Smaɛil. Ɛebdella, yiwen deg-wen ad ɣ-d-imeslay cwiṭ ɣef tezlit-agi iɛeddan, Ɛmiruc, tenniḍ-d c'est une adaptation neɣ traduction? C'est une adaptation. Donc, taɣect-agi tusa-d di taɣect yettɣenni Jean Ferrat, yeqqar-as Les Poètes d'Aragon. Teɛǧeb-iyi mliḥ tmedyazt-nni. Rriɣ-tt-id ar teqbaylit, win umi d-nniɣ ara akka ur yeẓri ara, xaṭer d asuqel i tt-suqleɣ, donc beɛdeɣ ciṭuḥ mliḥ. La musique, évidemment, n Mustapha Leḥsen. Mačči Jean Ferrat qu'on a repris. Imeslayen uklalen, yeɛni, nni d-nerra ar teqbaylit, nexdem-as tasuqilt-agi. Cukkteɣ d ayen igerrzen. Tenna-d waqila ḥala tagi txemmem traduction, adaptation. Ayen nniḍen merra s umata, gar wayen ixdem Buɛlam Rabia di CD amezwaru, wis sin d wis tlata, ẓriɣ ara Smaɛil wi ixemmen imeslayen. Tafsut n Prague lakked ɛini les deux albums ineggura. Isefra n wacu? Les deux albums ineggura. Moi, isefra. Je préfère bien toujours Abdallah. Abdallah. Parce que lui, il Bon, les deux derniers produits, nekk akked Lmeḥfuḍ, principalement, akked kra les tentatives Mustapha. Cektaɣ waḥed snat neɣ tlata tuɣac kan Mustapha, tiyaḍ gar Lmeḥfuḍ akked nekk. Voilà. Nettɛaraḍ amek ara kul wa d-yawi lḥeqq-is. Ma nemmeslay ɣef lmusiqa, Smaɛil, akka i d-neqqes ciṭuḥ, Smaɛil Mensus, lmusiqa, ẓriɣ deg wacḥal yid-wen di terbaɛt i txeddmem lmusiqa, d acu n les instruments tesxedmem, deg mi tebdam almi d asmi tḥebsem di 98? Bon, les premiers temps, on utilisait uniquement des guitares. Les premiers temps, uniquement des guitares. Il y avait Mustapha à un certain moment, yewwi-d un style akken, bon, à la Bob Dylan. Donc, il y avait le porte-harmonica avec l'harmonica et la guitare. J'ai copié ciṭuḥ après ula nekkini ɣer Mustapha, asmi twalaɣ s le porte-harmonica, l'harmonica, la guitare. Ça m'a plu. Ruḥ abandonné le porte-harmonica, l'harmonica, je jouais comme lui. Alors sur scène, on jouait des fois deux harmonicas et deux guitares, akken, les deux ensemble, akken. Donc on utilisait les guitares, uniquement les guitares, les guitares, les jeux de guitare, l'harmonica, d'ailleurs, Boualem qui s'en occupait. À peu près c'est ça, comme instrument. Voilà. La chanson. Ma tajewwaqt, a Smaɛil. Plus tard, kecmet tajewwaqt. Illa Lmeḥfuḍ, voilà, plus tard, yettlɛab tajewwaqt, effectivement. Lḥusin. Oui, plus tard, surtout Mustapha. Oui, plus tard, oui, effectivement. Sawlen-d at wurar, la tajewwaqt. Voilà. Flûte, flûte. Ouais, je parlais des débuts, kan, hein. Après, plus tard, effectivement, kecmet la flûte, exact. Voilà. Xaṭer ma nmuqel aṭas daɣen lmusiqa n zik i tesxedmem deg waṭas n tezlatin n Ɛebdella Saḥki. F lmusiqa. Akka d-yenna Smaɛil, d tigiṭarin. Principalement, ayen imi neqqar les instruments acoustiques. Kini d yiwen yecban, kerheɣ akk tout ce qui est électrique, les synthés, xaṭer tura nulfan-d les échantillonneurs qu'on appelle, les séquenceurs échantillonneurs, anda ttawin leṣwat n ṣṣeḥ les instruments, mais kini yiwen yecban, icu ad Rebbi. Ulac wara remplacer un vrai instrument, xaṭer même la façon de jouer, une flûte, neɣ teṭṭfeḍ un violon, neɣ teṭṭfeḍ ayen nniḍen, un accordéon, ad t-id-tleɛbeḍ s uklavier. Akken k-yehwa, tu maîtrises le clavier, les touches, tout ça, ur tezmireḍ ad txedmeḍ. Ad d-tawiḍ ṭṭbel tura, ma ur t-yelɛib ara uḍebbal, akka tiyita-nni, asmi d ak-d-smektiɣ dagi tafsut n Prague, newwi yid-neɣ aḍebbal ar Fransa. Baḥa n At Waɛḍa fell-as yeɛfu yerḥem, d aḍebbal, akked ameqqran s ubendir, newwi-ten spécialement sagi di tmurt-nneɣ. D éditeur-nni wwin mačči kunwi, bien sûr. Ddan yid-neɣ spécialement, xemneɣ ccna iqeffafen, sawlen-d at wurar, xemneɣ ṭṭbel, ṭṭbel n ṣṣeḥ. Idda ar studio, fkan-as le casque, micro, itabeɛ asmi yesla-as i taɣect, après ixdem-as technicien akka, itbeɛ-itt-id, igerrez, yeɛni. Ur cukkteɣ ara un séquenceur, neɣ tura un ordinateur va faire ça, d lekdeb. Ayen yellan acoustique, ad yeqqim acoustique, ad yeqqim s ccbaḥa-s, d sser i d-irennu merra i tezlatin. Anda tikli-nneɣ newwi-d aɣbel s axxam. Nerra-d acim s akufi, mi d-nuki nufa-d ṭṭlam. Ad nleḥḥu tikli n wakli, neɣ newwi-d aɣbel s axxam. Nerra-d aclim s akufi, mi d-nuki nufa-d ṭṭlam. Akken udaf ur nelli, mi tufan yewwin nadam. Akken udaf ur nelli, mi tufan yewwin nadam. Wi ẓran taluft am tagi, neɣ ahat yedda-d yid-sen. Wi megren deg yiḍ lɛali, gren ɣur-s yal ifassen. Wi ẓran taluft am tagi, neɣ ahat yedda-d yid-sen. Wi megren deg yiḍ lɛali, gren ɣur-s yal ifassen. Yuki-d ass di tguni, ibeddel gar yirgazen. Yuki-d ass di tguni, ibeddel gar yirgazen. S iḍarren i ddan ḥafi, ɛefsen-ten ula d arkasen. Si kra yeddurin igenni, issumten ɣef yidɣaɣen. S iḍarren i ddan ḥafi, ɛefsen-ten ula d arkasen. Si kra yeddurin igenni, issumten ɣef yidɣaɣen. Si kra d-yessin akkagi, ad iferreǧ wi ixaqen. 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 Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem akked terbaɛt Yugurten, nɛawed ad ten-id-nales, u ad ten-id-nesmekti, ama d Ɛebdella Ṣaḥki, Smaɛil Mensus i yellan gar-aneɣ, ama d Buɛlam Rabia, ama d Meṣṭafa Leḥsen, ama daɣen Ḥusin Saɛdi, neɣ Meḥfuḍ Buǧebla, i fi nettsellim srid si radyu Tizi Uzzu. Nezmer ad neṭṭef asiwel-nneɣ sin kan i ccfawat ɣef terbaɛt Yugurten d tallit-nni, trebbuyaɛ n ccna atrar, ccna umennuɣ taqbaylit. Tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem ihi, sin isawalen akka alma alma d 4, 0 26 12 90 41, 0 26 12 90 44, ad d-nawi kra d ccfawat ɣef terbaɛt Yugurten i wigad merra d-icfan ihi di tallit-nni. Ad d-uɣaleɣ ama d ɣur-wen Ɛebdellah Saḥkil akked Smaɛil Mensus. Nebda-d awal seg llin-agi ɣef l'enregistrement, amek i d-yettili lmusiqat. Ẓriɣ ara tikkelt-agi, d acu i ken-yeǧǧan ad tḥebsem? Tennam-d werǧin neḥbis tarbaɛt Yugurten, meɛna tḥebsem leɣna akkenni deg useggas n 98 almi d tura. Cukkteɣ ayen i yeḍran i terbaɛt Yugurten i yeḍran i trebbuɛa nniḍen, zemreɣ ad d-rreɣ tarbaɛt Igudar, aql-i en contact nekk d Akli Berreḥma, ttsellimeɣ fell-as mliḥ ma yesmeḥsis-d, tani Tegzirt, nettemsawal acḥal iberdan akka s tilifun. Groupe Isulas, aql-i en contact nekk Muḥemmed Aɛwin, nettmeslay Facebook, aql-aɣ di tilifun. Tirebbuɛa akka, ad bdunt di rebɛa yid-sen, xemsa yid-sen. Umbeɛd lweqt, wa yezweǧ, wa iruḥ ar Fransa, wa yesɛa lkumirs, wa kul wa d acu d lumuṛ n ddunit. Qqimet kan kunwi, d lḥaǧa i ken-iseɛden ahat, temsebɛadem ara aṭas. Yezdi-ken cwiṭ Iɛeẓẓugen. Akka, nekni, d acu ɣ-yezdin, d tamnaḍt n Iɛeẓẓugen, nettemlili dinna, surtout deg unebdu ma d-yaweḍ Smaɛil, plutôt Mustafa ad iruḥ di Fransa, nettemlili ɣur-s, igiṭaren akka kan Smaɛil, llan zgan igiṭaren, ad nettqeṣṣir. Umbeɛd syenna, awal sin, yiwen ad d-iddem agiṭar, et puis ça fait des projets akka. Dernièrement tura, s uqeṣṣer kan akkagi, nerna-d un produit, ad t-nettheggi ciṭuḥ ciṭuḥ, iruḥ-d s uqeṣṣer, yuɣal d ṣṣeḥ. Ad nuɣal ɣur-s, ad nuɣal ɣur-s Ɛebdellah, nesɛa yiwen usiwel, Muḥemmed si Temguṭ. Ay iruḥ usiwel ihi. Ulac uɣilif, nebda-d awal ihi ɣef l'album, tenniḍ-d ɣas ulamma terbeḥ, teḥbes teɛdek terbaɛt, ddeqs yid-wen, kul yiwen anida truḥ, i iruḥ anda tewwi tudert-is, meɛna akka tura, akka d-iqqimen di terbaɛt la tettheggim i le projet neɣ i le CD ad d-iffɣen akka ar zdat, ayen i nessaram, awal fell-as ama d Smaɛil ama d Ɛebdellah. Toujours d Ɛebdellah. Toujours d Ɛebdellah, atan iwekkel-ik. Ihi, ad ihder Ɛebdellah. Parce que le projet, non, d ṣṣeḥ, Smaɛil, d ṣṣeḥ. D ayen yellan. Tura nekkni, ad d-nini teḥbes terbaɛt, ur teḥbis ara. Ad d-nini ggran tlata, neɣ ggran sin, neɣ ur nezmir ad d-nini awal-agi. Imi mi ara yili un projet d ajdid, yiwen yecban nekkini, ttencadeɣ-d iɛeggalen iqdimen, ata Smaɛil zdat ay d-yini dagi, zemreɣ ad d-yini, qqareɣ-as i Lḥusin, win yesɛan kra ad t-id-yawi. Lḥusin, par exemple, ssawleɣ-as dernièrement, dernier album-agi nettheggi, ur yestufa ara, malheureusement, wanag yenwa ad iruḥ ula d netta ad iposer quelques voix. Smaɛil, niqal nniɣ-as ad yexdem quelques guitares. Xaṭer, akken i m-d-nniɣ, Yugurten mačči d yiwen n lɛebd neɣ d sin, mačči d ismawen, Yugurten, c'est une entité, ma d-nini s trumit akka, c'est une collectivité, ttekkin akk deg-s. Mačči n yiwen, voilà. Cwiṭ n wawal kan akka ɣef le projet-agi, le CD-agi ajdid, Smaɛil. Tura ma le projet-agi ajdid, pour l'instant, je suis pas au courant, c'est-à-dire, mazal ar da, c'est pas encore officiel, je pense. Donc, plus tard, je sais pas, peut-être avec Abdallah et yeẓra acu ara xedmeɣ, comment travailler. Donc, pour l'instant, je n'ai aucune donnée sur ça. Ulac aɣilif. Kun neǧǧ ihi ad teslem i ubruy, cwiṭ n terzuft n terbaɛt Yugurten. Targit-agi am lɛefyun, ḥadret ad tenwum, d allaɣ i wid imenfi. Tedwel lliɣ-d aqelmun, iẓuran iwremmun, syen ad tekka tikti. Targit-agi am lɛefyun, ḥadret ad tenwum, d allaɣ i wid imenfi. Tedwel lliɣ-d aqelmun, iẓuran iwremmun, syen ad tekka tikti. Steqsaɣ lqern leqrun, yekka lwehdum, ufiɣ lweɛd iḍelli. Steqsaɣ lqern leqrun, yekka lwehdum, ufiɣ lweɛd iḍelli. Timitar, isem d wudem. Sserɣen-aɣ-tt-id f ujenwi. Nekcem ugar n aglaf, ṭṭref tajaddaf, tilelli ay nerra d nnbi. Ayen nesgar ur nettaf, f lesma yencef, zerɛen-aɣ-tt-id f ujenwi. Nekcem ugar n aglaf, ṭṭref tajaddaf, tilelli ay nerra d nnbi. Yugurten idda deg uklaf, cudden s aɣaref. Am zik-nni am ass-agi, Yugurten idda deg uklaf, cudden s aɣaref. Am zik-nni am ass-agi. Tikli almi d Fransa, seg wa neǧǧa ara, nekkat abeḥri s wagi. Timucuha-w ur tella, deg-sent ay nella, di taḍuṭ mazal neqqim. Tikli almi d Fransa, seg wa neǧǧa ara, nekkat abeḥri s wagi. Timucuha-w ur tella, deg-sent ay nella, di taḍuṭ mazal neqqim. Nekker-d tizdig tedles tussar nesmerẓa, yeɛreq ṣṣwab i tifi. Nekker-d tizdig tedles tussar nesmerẓa, yeɛreq ṣṣwab i tifi. Anida teswaḍ iruḥ, siwel-as ay afrux. Anida teswaḍ iruḥ, siwel-as ay afrux. Anida teswaḍ iruḥ, siwel-as ay afrux. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem akked iɛeggalen n terbaɛt Yugurten, mazal-aɣ yid-wen akka alma d 4, nɛawed as-d-nales, nezmer ad neṭṭef asiwel neɣ sin akka alma d 4, ihi ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, d awal, d ccfawat daɣen i wigad d-icfan i tallit-nni n terbaɛt Yugurten. Ad nuɣal ma d ɣur-wen, le projet-agi, le CD, Abdellah. Meslay-aɣ-d ciṭuḥ fell-as. C'est un projet d-iruḥen s uqeṣṣer, akken i d-nniɣ, Lina, qbel ad yeɣleq studio, tura atan yeɣleq, malheureusement. Mazal kra n wussan akkenni, Msṭafa iruḥ di Fransa, llan kra igiṭaren, yecɛel timacinin, ṭṭfeɣ-d agiṭar s uqeṣṣer, nniɣ-as a Msṭafa, muqel kan taɣect-a, acu tenniḍ? Ayen telha, aju, aju kan, ɛawed-as i tqeɛɛed, ma yefka-yi-d lmikru, yefka-yi-d lkask, xdem-itt-id. Yenna-d, tesɛiḍ am tigi? Nniɣ-as, llant kra akk, ttlawaḥent akk, nerna-tent-id. Yuɣal c'est un album. Kam tezlit-agi d-nesla tura, mi qqaren Tiwerdella, yiwen usefru n Buɛlam, i yura Buɛlam, Rabia, yeqqim ɣur-i acḥal, walaɣ-t d asefru s wazal-is. La musique, ciṭuḥ-agi amezwaru yella. Qqaren-as sawel-as ay afrux, ttɣennit i tmeɣriwin akka, d aqdim. Rniɣ-as ciṭuḥ sɣur-i, yuɣal d tizlit, mbeɛd sin d afella, nernu-d taɣect, taɣect, almi d-nesmed. Yella yiwen umeddakel-nneɣ ad t-id-adreɣ, Mḥend Bularyas, ttsellimeɣ aṭas. Winna yefka-aɣ-d tizlit s lekmal, paroles et musique, qqaren-as At Lxir, nexdem-itt. D'ailleurs, même ila ṣṣut-is daxel-nni, à la fin yefka-d akka ciṭuḥ ṣṣut-is daxel-nni. Yuɣal aqeṣṣer-nni yuɣal d ṣṣeḥ. Ha-t-aya. Ad nuɣal alma d ccnawi-nwen, d le style daɣen-nni, ayen i si tufrar mliḥ, mliḥ terbaɛt Yugurten, tufrar ama s lmusiqa, ama s imeslayen, ama daɣen s isefra, d isefra umennuɣ, ṭṭaqa di tezlatin, d isefra umennuɣ. D acu ara tiniḍ ɣef terbaɛt-nwen, d isefra tecnam, Ɛebdella Ṣaḥki, tirebbuyaɛ daɣen iḍefren, neɣ i yellan deg yiwen ubrid di tallit-nni? Zemreɣ ad d-iniɣ d ayen i xeddmen akkin i lebḥer. Akken i d-nniɣ, ussan-agi iɛeddan, la Maison de la Culture, rran-aɣ un petit hommage akken i yirebbuɛ-agi akk n zik, tallit-nni n 70, 80. Nniɣ-d nekkni neṭṭef le train en marche, netbeɛ ayen i xedmen wid yezwaren, ad citiɣ Bob Dylan, ad citiɣ Simon and Garfunkel, ad citiɣ akk wid yezwaren, ce qu'on appelle la chanson engagée, wid yekkaten ɣef twiɣa yellan di ddunit, ama d laẓ, ama le racisme, ama d, nekkni tawaɣit-nneɣ, c'était le côté revendicatif, d tameslayt-nneɣ tamaziɣt di l'époque ur steɛṛfen ara si tmurt-agi. Nekkni neqqar nesɛa laṣel, nesɛa iẓuran, ilaq ad d-nesbeggen d acu-yaɣ nekkni, ilaq ad nidir akken ttidirent akk lɣaci nniḍen, ilaq ad nesɛu amkan-nneɣ di ddunit-agi, d act-nni. Zemreɣ ad d-iniɣ yiwen wass Crif Qeddam, d'ailleurs, izɛef fell-aneɣ ciṭuḥ akkagi, xaṭer asmi s-nettawi tuɣac les années 70-nni, tout ça, tamaziɣt, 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 yiwen wass yefqeɛ, yenna-k tura kunwi tamaziɣt-agi, ma wid ad d-ikkren ad d-akin, ukin-d cukkteɣ, ma d wid yeṭṭsen, lɛeɣaleb, cukkteɣ wwet ṭṭbel, neɣ kkateɣ ṭṭbel ur d-ttakin ara, ur ttakin ara, yenna-k beddel ciṭuḥ un peu les thèmes, c'est ce qu'on a fait, nuɣ-as awal, nuɣal necna ɣef tmeṭṭut, nuɣal necna ɣef wayen nniḍen, ɣef l'environnement, d'autres thèmes, meḥsub akkagi, ɣef lumuṛ n ddunit nniḍen. Hataya. Yesmekta-d yelli-n daɣen Smaɛil Brahim Izri, fell-as yeɛfu yerḥem. Ah oui. Brahim, donc, il adorait les mélodies n Yugurten, i zik. Yenna-k sɛant ṛṛuḥ, effectivement. Akken nniɣ zgelli, nɛawed, il a passé une semaine chez moi, yesruḥ-d, il enregistrait dinna deg studio. Et à midi, à 1 heure, 2 heures, ad iruḥ ad yečč s uberrus-nni-ines, et cetera. Ad ruḥen, ad yečč seksu d ibawen akked yiɣi. Pendant une semaine. D'ailleurs, il nous a même invités, moi et ma femme, c'est-à-dire, ar uxxam, ar taddart-is. Yenna-k ad truḥem, je vais vous prendre en charge, et cetera, et cetera. Dɣa mi iruḥ en France, on s'est jamais revus. On s'est jamais revus. Atan f Brahim Izri, mi d-udreḍ ɣef la chanson engagée, lweqt-nni, c'est vrai, c'était sévère. On passait pas inaperçu, les chanteurs, ad teffɣeḍ s tgiṭart, c'est-à-dire ad teffɣeḍ s tgiṭart, ad itbeɛ-ik-id ḥader. Donc on passait pas inaperçu. Dar, au niveau de la chaîne 2, truḥeḍ, tu ne passes pas en direct. Tella la censure, il y a une chambre, ad d-tɛeddiḍ, ad d-tiniḍ akk les textes, wa d-tɣenniḍ, ad t-id-tɣenniḍ d'abord, bac ad tɛeddiḍ l'autre côté. Donc, on a été plusieurs fois censurés. Mačči une, deux, trois chansons, ḥbes, tagi, c'est pas la peine. Donc, c'était sévère quand même, c'était difficile. C'était difficile. Il y en a, le moment-nni, les années 80, avant 80, ur tezmireḍ ad d-tawiḍ lɣaci ad sen-d-thedreḍ belli que la langue, là, comme ça, comme ça, alors que la seule façon de le faire, c'est par le biais de la chanson. Tu fais une chanson, ad tt-tceggɛeḍ, ayen ur tt-fehmen, c'est un message, c'est tout. D acu n tezlatin ur ǧǧin ara imir ad d-ɛeddint? Ah, je me souviens. Je me souviens, dɣa nnuba-agi xemsa wuguren, yella Mustapha, il a fait une chanson, je dis, je me souviens, dans laquelle il disait, je me souviens, ami jeddi-k d Yugurten, yeqqar jeddi-k d Yugurten, yettader iblaḍen, les vestiges, quelque chose comme ça. Dɣa yenna-k l'animateur-nni, dɣa yenna-k tagi, c'est pas la peine. C'est terminé, il faut arrêter. Dɣa yeksuz-arif. On a fait la deuxième, on allait chanter la deuxième, yenna-k, non monsieur, et cetera. Donc, c'était un peu sévère quand même. Il y avait la censure. Ɛebdellah, wacu ad d-nḍef? Mmektaɣ-d kan. Yeḍsa-d. Teqsiḍin, Sidna. Kan Smaɛil ihedder-d, mmektaɣ-d Ferḥat Imaziɣen Imula, Rebbi s lxir. Asmi nexdem Smaɛil l'album 83, studio Yugurten. Kan Smaɛil as-nexdem tigiṭarin, yesserwi-aɣ tidak yuran. Xaṭer c'était en direct. Yella neɣ Ɛli Flaɛul, yella yiwen uqcic taddart-nneɣ Muḥ Lwennas, Muḥend Ḥemla. Taɣect, kul taɣect nettɛawad-as waḥed 15 iberdan, parce que netta, ma kan ciṭuḥ kan akin fausse note neɣ tɛecceḍ di tgiṭart, akin ixaṭ, aḥbes a Mustapha, ɛawed-as. Yesserwi-aɣ tidak yuran. D admi-tas, une anecdote. Tagi ɣef studio Yugurten, yeɛni, pour vous dire. Aṭas i iɛeddan syin-a, Tmagellat, wayeḍ, wayeḍ. Cfiḍ akka. Le matin soir, c'était la même chanson, j'étais fatigué, j'allais abandonner. Ma cfiḍ, mais on a terminé quand même. C'était bien. Akka ara tt-nsel ihi, timitar isem d wudem, tanemmirt i iɛeggalen n terbaɛt Yugurten, tanemmirt i Ɛebdellah, ẓriɣ ma yella wacu i tebɣam ad t-id-ternum, d acu i tettheggim akka ar zdat, l'album-agi ma neḍmeɛ ad d-iffeɣ neɣ amek? Neḍmeɛ ad d-nawi aɣerbal i lɛali, abrid-agi, xaṭer nsi aṭas iɣerbula, mazal iwzan, akken qqaren, mazal yeṣfa ara lḥebb-nni. Neḍmeɛ, nessaram deg lebda-agi, on va finaliser le produit, inchallah, ad d-iffeɣ, ad t-nexdem sur le marché. Voilà. Ad yernu Rebbi lehna. Ha-t-ay. Smaɛil. Enfin, c'est la première fois de ḥaḍreɣ dagi, donc je suis très content. Mi d-ɛeddaɣ ɣer studio. Nefreḥ yes-wen. Voilà. J'espère que ad nuɣal avec des guitares. Inchallah. Surtout nekk d Abdallah, ça marche, on marche ensemble. Nɛawen awit-d des guitares. Wa d-nawi Lmeḥfuḍ yid-neɣ. Exactement. Ah oui. Et avant de terminer, je dois passer aussi le bonjour à ma femme, tettraǧu daxel la cuisine. Nekk ur tt-id-rreɣ ara, c'est pas ça. Alors, je passe bonjour à ma femme. Exact. Alors, je passe bonjour à ma femme, c'est dans la cuisine, je le sais. Ainsi que je passe le bonjour à mes enfants, mes trois enfants, Massine, Moulay, Lydia, et akk arrac n Tizi Bouchen. Voilà. Tanemmirt a Ɛebdellah. Ula d sslam i tmeṭṭut-iw, arraw-iw, i kul yiwen yiwen. Akked iɛeggalen-agi ur d-nruḥ ara, Meṣṭafa, Meḥmud Bujebla, Lḥusin, Meṣṭafa, wid akk ur d-nruḥ ara. Neḍmeɛ ad d-nruḥ akka kina, Smaɛil, baɛḍ n wussan ad d-nawi igiṭaren. Ad nexdem baɛḍ tmeɣriwin lɛali, ncallah, dagi. Ncallah, ad d-yernu Rebbi lehna. Tanemmirt, tanemmirt i Lyas i d-yellan i lmendad. I yecbeḥ yiger ikerzen, la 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 la. I yecbeḥ yiger ikerzen, la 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 la. Am bɛid ay t-id-fersen, la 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 la. Am bɛid ay t-id-fersen, la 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 la. Ad cekkreɣ deg ilmeẓyen, la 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 la. Ad fneɣ deg iɛeṣṣugen, la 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 la. Ad cekkreɣ deg ilmeẓyen, la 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 la. Ad fneɣ deg iɛeṣṣugen, la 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 la. I yecbeḥ yiger n tteffaḥ, la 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 la. I yecbeḥ yiger n tteffaḥ, la la la. Am bɛid ay t-id-nesraḥ, la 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 la. Am bɛid ay t-id-nesraḥ, la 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 la. Ad cekkreɣ deg ilmeẓyen, la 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 la. Wakken ad tzirin ṣṣbeḥ, la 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 la. Ad cekkreɣ deg ilmeẓyen, la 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 la. Wakken ad tzirin ṣṣbeḥ, la la la. Timitar, isem d wudem.